السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من سرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله قال الله سبحانه وتعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وَبَثَ منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز عظيما aina asdaqal hadis kitabullah wa khairul hadi hadi muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdatsatuha wa qul la muhdatsatin bid'ah wa qul bil dalalah wa qul dalalatin alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa taala pada pagi hari ini subuh jumat tanggal 4 bulan safar 1438 Hijriah bertepatan dengan tanggal 4 bulan November 2016 kita Alhamdulillah sehat walafiat dapat kembali berkumpul bersama di Masjid Al-Jihad ini setelah kita melaksanakan salat subuh berjamaah salat subuh yang indah sekali salat subuh yang nikmat sekali Mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan hidayah kepada kita Mudah melaksanakan perintah Allahnya dengan baik Dan mudah menjauhi apa yang dilarang oleh Allah subhanahu wa ta'ala Para jamaah sekalian, rahimakumullah Seorang ulama yang bernama Ibn Aun, ulama tabi'in Beliau hidup pada masa sejaman dengan Ya Abdullah ibn Mubarak Rahimahullah Ibn Awan berkata La tasik bi kasratil amal Wa innaka la tadri tukbalu minka amlah Jangan kamu yakin dengan banyaknya amalmu kata beliau Karena amal itu belum tentu diterima atau ditolak amal itu belum tentu diterima atau atau ditolak wala ta'manna dhunubaka fa innaka la tadri al kufirat an ka'amla dan jangan kamu merasa aman dengan dosa-dosamu karena apa engkau tidak tahu dosa itu diampuni atau tidak Inna amalaka anka mughayibun Ma tadrimallahu sani'un fi Tungguh amalmu itu ghaib bagimu Kamu tidak tahu apa yang diperbuat oleh Allah terhadap amalmu Aya ja'aluhu fi sijin am ya fi Mungkin Allah akan menjadikan dengan amalmu itu Kamu di neraka Atau Allah juga akan menjadikan dengan amalmu itu kamu di syurga. Para jamaah sekalian rahimakumullah, sebuah peringatan yang sangat menyentuh kepada kita. Jangan pernah kita menganggap remeh dengan orang lain. Jangan pernah kita berbangga dengan amal yang kita lakukan. Tapi kita syukur. Kita mensyukuri bahwa kita mampu melaksanakan satu amal itu mampu melaksanakan satu ibadah itu. Tapi catatan terakhir dari ibadah yang kita kerjakan itu keputusannya di tangan Allah Subhanahu wa taala. Apakah ibadah dan amal kita itu diterima oleh Allah atau ibadah dan amal kita ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala? Maksudnya kita berusaha sekuat tenaga. Apa yang kita mampu bisa usahakan agar amal-amal yang kita kerjakan diterima oleh Allah melakukan segala amal-amal yang berpotensi tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala mengerjakan segala ibadah-ibadah yang jalannya bisa mulus diterima Allah Subhanahu wa taala <tuh> Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita tentang amal ibadah yang beliau kerjakan dan sahabat mengerjakan amal-amal itu sepeninggal Rasul tercatatlah kehidupan sahabat itu kehidupan yang terbaik tercatatlah kehidupan sahabat itu kehidupan yang terindah dan kita tidak akan mendapatkan kebaikan hidup sampai kiamat akan tiba seperti kehidupannya para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena apa <tuh> karena dia berhati-hati dalam melaksanakan segala bentuk apa yang dia klaim sebagai ibadah. Dia tidak mau melakukan sesuatu kecuali apa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kembali kepada ibadah yang Nabi ajarkan dan sunnahkan. Suatu jaminan Allah akan menerima amal ibadah kita. Karena yang paling mengerti tentang ibadah yang baik itu hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan yang paling mengerti sesuatu yang layak untuk tidak diibadahkan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita bertanya tentang itu, apa yang tidak layak untuk diibadahkan atau dianggap ibadah dalam kehidupan kita, tentu jawabannya apa yang ditinggalkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat layak untuk kita tinggalkan. Karena Rasul paling mengerti tentang ibadah yang baik. Kalau kita bertanya Amal apa yang terbaik untuk kita lakukan? Tentu kita bisa menjawabnya sendiri. Laksanakan dan lakukanlah amal yang pernah dikerjakan dan diamalkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah sekalian, rahimakumullah. Begitu juga dengan pinta dan doa kita. Dengan pinta dan doa kita, doa apa yang terbaik untuk dipanjatkan kepada Allah taala? tentu jawabannya berdoalah kita seperti doanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa yang Rasul pinta untuk beliau dan umat itu yang kita pinta apa yang Nabi tidak pernah pinta dan itu pun yang kita tidak pernah pinta hadirin rahimakumullah jika kita melaksanakan hal-hal seperti ini pasti kita akan mendapatkan ibadah yang terbaik pasti kita akan mendapatkan doa yang terindah dalam kehidupan ini. Karena yang kita ikuti adalah uswatun hasanah. Yang kita ikuti adalah khatamun nabiyyin. Manusia terbaik di muka bumi ini. Para jamaah sekalian rahimakumullah. Pada kajian pagi hari ini saya akan sampaikan sebuah hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan Imam Bukhari, diriwayatkan Imam Ahmad bin Hanbal, dari sahabat Nabi Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu maqal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda <coughs> Mafatihul ghaibi khamsun la ya'lamuhunna illallah Kunci-kunci semua yang gaib itu ada lima dan tidak ada yang mengetahuinya kecuali Allah Subhanahu wa taala Segala yang gaib itu tidak ada yang mengetahui kecuali Allah Taala. Pada saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan itu. Kemudian Nabi membaca surah Luqman ayat 34. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha 'indahu 'ilmus sa'ah wa yunzilul ghays wa ya'lamu ma arham wa yunzilul ghays wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsum ma za taksibu ghadan wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut innallaha alimun khabir surah luqman ayat 24 dan hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Ahmad bin Hanbal para jamaah sekalian rahimakumullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan Lima macam itu hanya Allah yang mengerti dan hanya Allah yang tahu. Kemudian Nabi membaca ayat 34 surah Luqman. Apa lima macam yang dimaksud oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Inna Allah indahu ilmu sa'ah. Allah yang mengerti tentang kapan terjadinya hari kiamat. Wa yunadzilul ghaiz dan Allah yang tahu dan menurunkan hujan. Kapan hujan turun, di mana hujan turun? Itu hanya Allah yang mengetahui. Wa ya'lamu ma fil arham. Dan Allah yang tahu janin yang ada di dalam kandungan seorang perempuan. Wa ma tadri nafsum ma tsaqibu Dan Allah yang tahu apa yang kita usahakan besok dan berapa hasil usaha kita besok. Semua itu tidak ada yang mengetahuinya kecuali ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kelima Allah yang tahu yang Nabi katakan ini kunci-kunci yang gaib lima macam yang kelima wa ma tadri nafsum ma tsaqibu ghadan wa ma tadri nafsum bi ayyi ardhin tamut. Dan Allah juga yang tahu kapan dan di mana kita akan mati. Di bumi mana kita menghembuskan nafas yang terakhir. Semua itu adalah rahasia Allah Ta'ala. Tidak ada manusia yang bisa mengetahui yang lima macam yang disebutkan Allah dalam ayat 34 surah Luqman yang Nabi sampaikan kepada para sahabatnya. Dalam sebuah hadis dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Artinya berbicara tentang lima macam ini hak Allah 100% Tidak ada kita yang mengerti tentang itu semua Asbabun Nuzul ayat ini Adalah menurut Ibn Jairi dan Ibn Hatim Dari Mujahid bahawa seorang laki-laki Arabi Seorang Arab desa Bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada saat dia datang kepada Nabi dia berkata Ya Rasul Istri saya sedang hamil dan tidak lama lagi melahirkan, tapi terlalu lama untuk menunggu tahu anak saya laki-laki apa perempuan. Sebelum istri saya melahirkan, saya datang kepadamu untuk bertanya, "Anak saya dalam kandungan istri saya itu laki-laki apa perempuan?" Nabi tidak menjawab dengan pertanyaan ini, kemudian bertanya lagi berikutnya. Negeri kami adalah negeri yang sedang dilanda oleh kemarau panjang. Kekeringan di mana-mana. Kapan turunnya hujan itu, wahai Rasul? Juga Nabi tidak menjawab dengan pertanyaan itu. Kapan aku akan mati, wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dan pertanyaan yang ketiga ini juga tidak dijawab oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaan-pertanyaan yang mengambil wilayah-wilayah Allah Taala. Hanya Allah yang mengerti tentang itu. Allah yang mengerti tentang janin yang ada di dalam kandungan. Kalau kita ditanya, jangan coba-coba untuk menebak-nebak. Kalau seorang dokter kandungan mengetahui ini sains, ini ilmu, ilmu yang terlacak dan diperintahkan untuk dipelajari, bukan tebak menebak. Datang seorang laki-laki, Ustadz Masudi, anak laki-laki apa perempuan? Insya Allah kalau ada laki-laki perempuan Paling bisa seperti itu jawabannya Tapi kata yang bertanya Kalau ada laki-laki perempuan insya Allah Sama lo nulun juga jawabannya Jangan coba-coba kita menebak-nebak hal yang seperti itu Kita bertanya kepada yang bertanya Nama siapa, nama suamimu Siapa, tanggal lahirmu kapan Tanggal pernikahan di mana? Siapa pengulunan pernikahan? Sibuk orang menyiapkan jawaban itu. Tapi akhirnya apa? Tidak ada yang bisa mengetahui kecuali Allah Subhanahu wa taala. Nabi pun diam, nabi tidak menebak-nebak. Karena nabi tidak mengerti, mengerti, rasul tidak tahu apa yang ada di balik dinding. Nabi tidak tahu dengan sesuatu yang jaraknya jauh kecuali rasul diberitahu oleh Allah. Memang suatu saat sering nabi mengetahui dengan sesuatu yang jaraknya jauh. Bahkan negeri akhiratnya akan terjadi pun Nabi sering menjelaskan Nabi sering menjelaskan Rasul Kemudian Bertanya kepada sahabat Pada saat Nabi dan sahabat mencium Bau busuk yang luar biasa Tahukah kalian ini bau busuk apa? Allah wa Rasulullah alam kata sahabat Yang tahu Allah dan Rasulnya Kemudian Nabi menjelaskan Tahukah kalian bau busuk ini adalah bau busuk mulut-mulut orang yang menggibah orang lain? Mulut-mulut manusia yang mencibir kesalahan-kesalahan, mengungkit aib-aib orang lain berbau busuk sehingga tercium oleh Nabi dan tercium oleh sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Artinya indra penciuman Rasul dibukakan hijab oleh Allah taala karena bau busuknya mulut penggibah itu di akhirat kelak. Allah membukakan hijab itu. Kemudian Nabi berbincang dengan salah seorang sahabat yang bernama Bilal bin Rabah, muadzinnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bilal dalam Islam ini apa yang kamu amalkan terus-menerus? Kata Bilal ya Rasul, tidak ada kecuali apa yang Nabi ajarkan. Kecuali kecuali saya pernah tidak pernah meninggalkan setiap Berutuh. Saya selalu melaksanakan dua rakaat salat sunnah setelah utuh. Dan Nabi menjelaskan dengan amalmu itu Allah memperdengarkan kepadaku bunyi terompahmu di surga, cara berjalanmu di surga itu sudah didengarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi sedang berbincang dengan siapa? Berbincang dengan Bilal yang ada di hadapannya. Tapi Nabi mengatakan jalan-jalanmu sudah diperdengarkan oleh Allah di surga kepadaku. Ini hijab-hijab yang Allah bukakan yang tidak terjangkau oleh siapapun kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi pada hal-hal tertentu Nabi juga memiliki keterbatasan seperti manusia biasa. Karena Nabi anak seorang manusia. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Kaab bin Luay bin Ghalib bin Pihir bin Malik bin Nadar bin Kinana bin Huzaimah bin Mudrika bin Elias bin Mudar bin Nizar bin Ma'at bin Adnan 21 ke atas kepada neneknya yang bernama Adnan maksudnya apa yang saya sebutkan tidak ada yang malaikatnya juriat Nabi ke atas itu tidak ada yang jinnya, semuanya manu, semuanya manusia. Pada saat Rasul keturunan dari manusia ke manusia ke manusia sampailah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi memiliki keterbatasan-keterbatasan seperti manusia biasa. Pada hal-hal tertentu Rasul dibukakan hijab oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasul mengumumkan sah 10 orang sahabatnya yang akan masuk surga dan sahabat itu masih hidup ini hijab-hijab yang Allah berikan kepada kepada Nabi Muhammad. Allah buka kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin rahimakumullah. Tapi pada batas-batas kemanusiaan Nabi pernah sakit. Nabi makan, setelah makan Nabi juga kenyang. Nabi haus, Nabi lelah dalam perjalanan. Nabi bersandar di sebatang pohon kurma, Setelah mendawahi orang taib dikejar-kejar, Nabi harus menapaki jalan setapak, menghindar dari intimidasi mereka, di sekujur tubuhnya berlumuran dengan berlumuran dengan darah. Inilah keterbatasan-keterbatasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedikit pun pada saat kita menceritakan seperti ini tidak merendahkan derajat Nabi. Pada saat kita bercerita bahawa Rasul disuguhi oleh seorang wanita khaybar satu paha kambing yang dibakar dan dilumuri dengan racun dan Nabi memakannya tidak merendahkan derajat Nabi karena hadis ini sahih dan diriwayatkan oleh Imam Bukhari kita meyakini itu terjadi dan cerita itu sahih terjadi tidak merendahkan derajat Nabi bukan seperti hari ini yang kita anggap oh berarti cerita-cerita seperti itu merendahkan derajat Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak justru kita menguatkan sebuah keyakinan kedudukan Allah, kedudukan nabi itu berbeda bukan mensejajarkan Allah dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keimanan yang jujur lahir dan batin, keimanan yang bukan hanya kita ucapkan dan kita teriakkan saya cinta Rasul tapi sebuah keimanan yang kita buktikan dalam kehidupan kita. Bagaimana cara membuktikannya? Kita mengikuti ajaran dan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi pada hal-hal tertentu seperti apa yang diceritakan itu, itu juga kita sampaikan agar jangan terjadi pengkultusan-pengkultusan besar terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi juga pada saat ditemui oleh salah seorang sahabat Abdullah bin Asakir dari kaum Bani Amir yang menyanjung dan memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan pujian-pujian yang begitu tinggi engkau manusia yang terbaik anak orang yang baik engkau penyelamat langit dan bumi dan seterusnya dan seterusnya dan seterusnya dia puji di hadapan Rasul dia berharap dengan pujian itu Nabi berbangga dan Nabi senang tapi apa yang dijawab oleh Rasul ya Abdullah Kulubikaulikum au ba'di qaulikum la yastajriyannakum asyaitan. Wahai Abdullah, berkatalah kamu yang pantas-pantas, bicara kamu yang benar-benar atau jangan-jangan yang kamu bicarakan ini kamu sedang dikendalikan oleh syaitan. Pada saat Nabi disanjung tinggi dengan kedudukan yang lebih daripada kedudukan Nabi Muhammad SAW Nabi justru menegur sahabatnya Jangan berlebih-lebihan Atau kamu sedang kesetanan sekarang Mungkin begitu Akak kamu sedang dikendalikan oleh setan. Artinya tidak melarang menyanjung dan memuji Rasul sanjung dan pujilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena ini kewajiban kita untuk menghormati kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi Nabi meminta juga kepada kita sanjunglah Nabi pada batas-batas kerasulan dan kehambaan Allah Subhanahu wa taala ana abdullah wa rasuluhu aku hamba Allah dan aku rasul Allah taala tempatkanlah pujian dan sanjungan pada batas-batas itu Bukan pujian dan sanjungan kita yang akhirnya kita akan mendudukan sejajar antara Allah dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Para jamaah sekalian, rahimakumullah. Nabi mengatakan kunci segala yang gaib itu lima dan Allah yang tahu dari lima macam itu. Yang pertama, Inna Allah Endahu Allah yang mengerti, Allah yang tahu. Kapan kiamat itu terjadi? Dari sekian banyak hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbicara tentang tanda-tanda kiamat, Rasul tidak pernah, tidak pernah menetapkan kiamat itu tanggal berapa. Tidak pernah Nabi menetapkan. Paling Rasul pernah menyebutkan kiamat akan terjadi pada hari Jumat. Tapi Jumat itu terjadi pada hari ini. Jumat itu terjadi pada Jumat depan Terjadi pada Jumat depan Tapi tidak menetapkan tanggal Bukan seperti apa yang pernah kita Alami pada tanggal 9 Bulan 9 tahun 99 Ada seorang dari Kelaten Dulu yang meramalkan Kiamat besar akan terjadi pada tanggal 9 Bulan 9 Tahun 99 Persis meletus pada jam 9 Alhamdulillah serba 9 kita lewati dengan selamat artinya tidak bisa diramalkan, tidak bisa dihitung. Kalau tanda-tanda hari kiamat itu banyak sekali Nabi menyampaikan tanda-tanda hari kiamat. Dan yang tahu tentang kiamat itu hanya siapa? Hanya Allah Subhanahu wa taala. Allah yang mengerti tentang kiamat itu. Dan itu hak Allah 100%. Tidak ada di antara kita yang mengerti tentang itu. Rasul banyak sekali menyebutkan tanda kiamat. Dan ini menjadi kehati-hatian kita di antaranya tanda kiamat yang Nabi sebutkan ayarfaal ilmu ilmu akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Waktu itu orang bodoh semua? Tidak. Yang dimaksud ini adalah ilmu agama. Waktu itu banyak yang menyelesaikan pendidikannya ke tempat-tempat yang jauh ke negara-negara yang lain sehingga pulang ke negeri kita dengan memboyong gelar berbagai macam. Tapi pada saat dicuruh membaca Al-Fatihah, masyaallah sakit dada yang mendengarkan. Agama tidak lagi mengerti. Dan puncaknya umat menunjuk pemimpin agama itu orang yang tidak berilmu agama. Karena tidak ada lagi yang mengerti, orang yang ilmunya pas-pasan ditunjuk sebagai pemimpin agama. Pada saat dia ditunjuk sebagai pemimpin agama kata Rasul, umat bertanya kepadanya tentang agama Allah Subhanahu wa taala dan dia berpatwa tanpa ilmu maka yang mempatuakan pun sesat dan umat pun sesat akan terjadi kesesatan besar inna min sa'ah ayal tamisal ilma ayal tamisal ilma indal asagir tanda kiamat itu akan terjadi kata rasul manusia berbondong-bondong mencari ilmu kepada asagir Abdullah ibn Mubarak ditanya mal asagir hum ahlul bid'ah kata beliau siapa asagir itu hai Abdullah ibn Mubarak seorang ulama hadis beliau menyebutkan hum ahlul bid'ah mereka itu adalah ahli ahli bid'ah ini tanda-tanda kiamat itu akan dekat kajian-kajian sunnah tidak banyak diminati kajian-kajian sunnah dibenci Justru kajian-kajian yang tidak banyak menyentuh tentang sunnah-sunnah Rasul Itu yang menjadi kajian yang populer di tengah akhir zaman Di tengah kiamat itu akan terjadi Hadirin yang berbahagia kita sangat bersyukur Pada saat Allah membuka hati kita, memberikan hidayah kepada kita Untuk bisa mendengar kajian-kajian yang bisa berlandaskan kepada Al-Quran dan As-Sunnah Karena ini yang Nabi tinggalkan kepada kita dua macam ini yang Nabi tinggalkan kepada kita tidak akan sesat selama lamanya jika kita berpegang teguh kepada keduanya. Enamin asratis sah kata Nabi sesungguhnya tanda kiamat itu akan terjadi adalah masjid itu seperti jalanan. Ayat jalan masjid dekat masjid itu seperti jalan raya. Bapak bisa membatasi orang yang ada di jalan raya? Tidak bisa. Dari perempuan yang pakai hijab dari atas sampai ke bawah sampai perempuan yang kehabisan kain lewat di jalan. Dari perilaku-perilaku yang benar sampai perilaku yang tidak benar. Akhir zaman masjid diperlakukan seperti itu. Seenaknya mereka masuk ke dalam masjid tanpa menghormati kepada kepada rumah Allah itu masjid adalah rumah rumah Allah. Rasul mengatur masuk dan keluar masjid dengan membaca doa-doa. Kaki yang dimasukkan ke dalam masjid diatur oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di dalam masjid diatur jangan banyak bicara-bicara yang lain selain daripada ibadah. Masjid bukan tempat untuk berdebat. Masjid bukan tempat untuk berdiskusi sehingga bermarah marah yang satu dengan marah yang lain masjid adalah tempat kita bermunajat satu hari kata Rasul masjid akan dijadikan seperti jalan raya seperti jalanan para jamaah kita berbahagia pada saat acara akad nikah dilaksanakan di masjid acara yang luar biasa dianjurkan Nabi dikerjakan di rumah Allah yang mulia tapi tolong yang melaksanakan acara nikah di masjid. Sedikit beritahu kepada undangan yang datang bahwa tempat ini adalah masjid. Jangan seenaknya masuk masjid dengan membuka aurat. Kepala tidak tertutup. Pintu hut jalak-jalak. Di masjid, Pak. Di masjid. Namun seyogianya bagi orang yang cerdas, ini tidak perlu diperingatkan. Tidak perlu diperingatkan. Dia datang ke masjid dengan tata kerama memuliakan masjid. Karena masjid ini benteng daripada syaitan. Masjid benteng daripada syaitan kata Kabul Akbar. Al lil salas. Benteng orang yang beriman daripada syaitan itu tiga. Masjid benteng yang pertama. Zikrullah di masjid orang zikir. Nanti bapak-bapak setelah kajian kita menunggu datangnya Israq, fikir. Keratul Quran satu benteng lagi, ada yang baca Al-Quran. Alangkah mulianya kita datang ke masjid dan dua amal besar ini mampu kita lakukan. Kita telah dibentengi daripada pengaruh-pengaruh setan dengan benteng yang kuat. Perlakukan masjid adalah rumah Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Rasul sallallahu alaihi wasallam katakan, "Saya ku di akhir zaman kaum yang يجلسون في المساجد, halakon halakon, amamhumad dunya. Wala tujalisuhum, fa innahu laysa lillahi fihim ajaj." as -sahihah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, nanti akhir zaman dan kiamat sudah dekat. Para jamaah kaum duduk-duduk di masjid berhalaka-halaka, berkelompok-kelompok. Di kelompok sana ada 4 5 orang duduk. Di depan ada 4 5 orang, di sana ada lagi berkelompok-kelompok mereka duduk di masjid. Amal Muhammad dunia tidak ada yang mereka bicarakan kecuali dunia. Yang di ujung sana membicarakan Akeun ini sudah ditawar orang sekian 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 yang di pojok sana sunyi benar pasaran wah ini di, di masjid di masjid dibicarakan seperti itu kemudian yang lain semua berbicara tentang dunia kalau kamu temui itu kata nabi palatujali suhum kami jangan nimbrung ukut, ikut duduk bersama mereka jangan duduk bersama mereka paen nahulai salallahu fi hajah. Allah tidak akan memberikan rahmat kepada kelompok kelompok itu yang di mana membicarakan hal-hal yang dilarang di dalam masjid. Para hadirin rahimakumullah dan itu terjadi kata Rasul menjelang kiamat itu tiba. Wallahu alam hari ini terjadi atau sudah apa yang Nabi katakan itu. Para jamaah sekalian rahimakumullah dan di antara yang Rasul jelaskan tanda kiamat itu akan terjadi layati nasi alannas layati annana al nasi zamanun la yabqa minhum ahadun illa aqil riba nanti akhir zaman akan terjadi menjelang kiamat hampir tidak ada yang tidak memakan riba malam ya'kul asabahu min ghubari jika dia tidak ikut memakan riba maka dia telah terimbas dengan debu-debu riba nauzubillahi min kalau debu-debu di kaki yang lengket pada saat berjuang di medan perang itu perisai daripada api neraka. Tapi debu-debu riba yang lengket, kita bertobat kepada Allah, karena itu memperberat dasarnya siksa di siksa di nerakanya Allah Subhanahu Wa Taala. Para jamaah sekalian rahimakumullah, transaksi-transaksi selalu dilaksanakan dengan cara-cara ribawi. Dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah Subhanahu Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, pemakan riba itu dibangkitkan pada hari kiamat dalam keadaan gila. Dia dibangkitkan dari kubur tidak waras, gila. Dan gila di akhirat lebih berat daripada gila di di dunia. Kalau gila di dunia tapi kita jangan handak. Bebas salat lima waktu, Pak. Dia tidak wajib salat. Makanya kita Islam balik berakal tapi tidak salat. Padahal yang tidak salat itu adalah bukan Islam, anak-anak dan orang yang gila. Ila atau orang yang pikun itu tidak wajib dalam dalam ibadah solat. Allah akan menghancurkan semua yang bersumber daripada riba. Yang hakul lahur riba werbis sadakat. Allah hancurkan sesuatu bersumber daripada riba dan Allah subhanahu wa taala akan menyuburkan harta yang datang dari yang disadakahkan. Akilur riba la rasulullah sallam akilur riba wa muakilahu wa kati bahwa syaidi. Okalahum sawa. Rasul melaknat memakan um riba yang mewakilinya perantaranya, penulisnya, saksinya um sama terlibat dalam dalam masalah itu. Kemudian Nabi menyebutkan dari Abdullah bin Mas'ud ar-riba salah wa sab'un baban riba itu ada 73 pintu. Di akhir zaman ini akan terjadi riba yang memiliki pintu-pintu yang banyak. Sehingga kita tempuh dari pintu ini ketemu riba lagi. Belok lagi dari pintu sana, Eh ternyata riba lagi. 73 pintu riba itu. Dan ri, pintu perbuatan riba yang paling ringan. Kata Nabi Muhammad. Ayah saruha masalah ayang kihar rojul ummah. Dan riba yang paling ringan adalah. Seperti orang yang berzinah dengan ibu kandungnya sendiri. Na'uzubillahimin jalik. Ijtanibus sab'al mubiqat. Jauhi tujuh macam yang membinasakan kalian. Membinasakan iman. Tujuh macam yang membinasakan iman. Apa tujuh macam yang membinasakan iman itu kata Rasul. Siri kepada Allah yang pertama, yang kedua sihir, yang ketiga membunuh jiwa, yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Memakan harta anak yatim, memakan riba, lari dari medan perang dan menuduh wanita-wanita baik berzina. Para jamaah sekalian, Rahimakumullah. Jadi yang pertama sedikit lagi balas. Jadi pas selesai waktu sampai. Yang pertama sesuatu yang tidak pernah kita bisa mengetahui dan kita tidak perlu mengetahui kita hanya mengetahui dari tanda-tanda yang Nabi sampaikan adalah terjadinya kiamat. Terjadinya hari kiamat kada kawa kita, kada kawa kita tebak-tebak. Kada bisa kita hitung, kada bisa kita hitung-hitung. Yang kedua lo kaisa Allah yang menurunkan hujan. Allah yang menurunkan hujan. Allah yang menentukan hujan itu turunnya di mana. Di wilayah mana hujan itu turun, itu ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Dan turunnya hujan adalah sesuatu yang menjadikan kebahagiaan wa ja'alna minal ma'ikul li syai'in ayyin apala yu'minun. Allah Subhanahu wa taala menjadikan Karena turunnya, karena air itu, karena hujan itu hidup. Tanam-tanaman yang tidak subur menjadi subur. Yang kering menjadi hijau kembali. Karena turunnya hujan. Rasul pernah menyatakan Allah akan mengancam tidak menurunkan hujan. Pada saat seorang muzaki tidak mengeluarkan zakatnya dengan baik. Presentasi zakat dikurangi tetap dikeluarkan. Seyogianya 2.5% setengah dikeluarkan 1 persen. Ini termasuk menahan hujan Atau tetap juga 2% setengah jakat itu dikeluarkan Tapi didistribusikan bukan kepada yang Allah sebutkan Dalam ayat 60 surat taubah Dia berzakat kepada orang yang mampu Sehingga yang mampu nanti berzakat lagi Untuk menyerahkan zakat kepadanya Jadi zakatnya bah Bolak-balik Sekedar mengelabui Mata umat Apa artinya? Jadi Allah Subhanahu wa taala Rasulullah SAW mengatakan laulal bahaim lam yamturu jika Allah tidak kasihan kepada binatang ternak maka Allah tidak akan turunkan hujan pada saat puncak kemaksiatan itu menjadi-jadi minas samai ma'an mubarakah fa anbatna jannati wa habbal hasid surah qaf ayat 9 kami turunkan hujan dari langit Ma'an mubarakah, air yang penuh dengan barakah. Banyaknya kebaikan dari hujan itu. Fa'an batna bihi zannati wa habbal hasid. Kami tumbuhkan pohon-pohon. Sehingga dan biji-bijian menjadi tumbuh karena turunnya turunnya hujan. Apabila hujan itu tidak turun, maka yang kita lakukan sesuai dengan sunnah, melaksanakan salatul istisqa'ah. Salatul istisqa. Bukan kita melakukan ritual-ritual yang tidak syar'i. I. Banyak ritual-ritual yang tidak disyariatkan dilakukan apabila hujan itu tidak turun. Kemarau panjang, masuk gang keluar gang baca li hamsatun. Utbiha kharal wabail khatimah al-mustafa wal murtada wa wal fatimah. Allah menguji keimanan kita. Memang setelah dibacakan itu besok turun hujan. Memang Allah sudah menentukan hujan itu turun. Padahal apa yang kita baca kita minta perlindungan kepada lima manusia. Aku punya lima pelindung. Siapa lima pelindung itu? Al Mustafa, Nabi Muhammad yang pertama. Wal Murtado, Ali bin Abi Thalib, Wabnahu Mahasan dan Usin. Wal Fatimah dan Fatimah. Kemana sahadat yang kita ucapkan tiap lima waktu? Pada saat kita meminta perlindungan kepada makhluk, makhluk Allah Subhanahu wa taala. Minta perlindungannya kepada siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ali bin Abi Thalib, Hasan dan Husain dan Fatimah radhiyallahu anha. Mereka minta perlindungannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan minta lindungi kepada mereka. Kita mengikuti jejak-jejak mereka dalam bertauhid. Ritual-ritual yang dikerjakan pada saat kemarau panjang banyak sekali yang tidak disyariatkan. Justru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mensunahkan apabila kemarau itu terjadi laksanakan salatul istisqa laksanakan salat minta minta hujan dan apa yang kita lakukan apabila hujan itu terjadi apabila hujan itu turun apabila hujan itu turun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu berdoa Allahumma sayyibna Allahumma sayyiban nafi'ah ya Allah jadikan hujan ini hujan yang bermanfaat karena tidak sedikit banyaknya turun hujan Jakarta jadi tenggelam. Artinya kada banyak bermanfaat. Tapi berdoa keturunnya turunnya hujan, kita berdoa kepada Allah agar terjadinya hujan yang bermanfaat. Hujan yang menjadikan kemanfaatan yang besar bagi kita. Para jamaah sekalian rahimakumullah, utlubu istajab doa ala salasin. Carilah waktu yang dikabulkan doa atas tiga macam. Yang pertama, indal tiqa'il jayus. Di saat bertemunya dua pasukan, pasukan perang fisabilillah bertemu antara kafir dan dan muslim saat itu doa diijabah yang kedua waqamatissalah pada saat salat ingin didirikan antara azan dan iqamah, antara azan dan iqamat jangan berdebat jangan bicara Ber, berdoa meminta kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah akan kabulkan waktu itu wanuzulul ghais dan waktu turunnya hujan waktu turunnya hujan kita disuruh banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita kada sempat berdoa karena apa? Atap rumah kita pada bocor jadi kita sibuk mengurus mengurus yang bocor-bocor. Itu pun seyogianya jangan mengganggu konsentrasi kita dalam doa kita kepada kepada Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah sekalian rahimakumullah, mungkin itu yang dapat lu sampaikan pada kajian kajian ini. Insyaallah pada kajian selanjutnya kita berbicara tentang wa alam arham Wa ma tadri nafsum ma za taksibu ghada wa ma tadri nafsum bi ayyi tamut. Tiga macam yang Allah sambungan yang Allah hanya mengetahui. Tidak ada wilayah manusia tapi wilayah pengetahuannya Allah Subhanahu wa taala. Semoga bermanfaat apa yang disampaikan pada pagi hari ini. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.